Ay, kabakyards. Salamat kayo kay sa kagawad gawad Marchelon Gulpan. Sa imong suporta nga tabang adlaw-adlaw nga moadto jud ka sa akong balay nga magtan-aw kung unsang mga sitwasyon ang kulang ha. Labi na sa barangay Palkan. Salamat kayo sa inyong pagtabang sa kuha. Sa inyong tanan sa mga nakakilala sa mga daghan kayong salamat. Labi na kay kagawad Gulpan ug sa uban niyang kagawad nga wala. Pasensya lang gid kayo mo kay na wala jud. Na blanco jud akong panguto karon pa kay naglibog pa akong utok kung unsa. So, salamat kay kagawad Gulpan Dako kay akong pagpasalamat sa iyang pagsuporta sa pagtabang sa kuha sa akong nasa akong sitwasyon karon. Naayod sa perminti nagkapakita sa kuha. Salamat sa tanan sa nagtabang Salamat kay sa tanan nga nagsuporta. Thank you kay sa inyong tanan. Wala ko nyo kuan bisin ginagmay lang nga grasya at least na wala mano ni akong gawas akong balay hinlo na kayo kay gibuldos tong gapon. Backyard, salamat kayo ilang makakuan ng tani ka backyard makalungas ng tani sa tong problema bisin ginagmay lang. Hinta na mga malumong kasing-kasing mutabang pagpatindog sa akong gamay nga barong-barong madung mano ni akong balay kabakya akong kuan wala na hilo na kayo manang kuan kahoy dala kabakya araw wala pa naputol kay naglisod sila kay taas kayo dili pwede sa bako mangita pa sila og katong crane nga ito lifting katong naik sudlanan sa babaw nga musaka para maputol kay di sila kakaya kay dako kayong punuan. Manang gawas mo na akong balay hinlo na kayo wala na hurot jud. Salamat kay sa inyo sa mga grasya inyong gihatag sa kuha bisin ginagmay lang. Salamat salamat kayo sa akong auntie Nining Lantingan. Salamat kayo sa grasya imong gihatag sa kuha. Salamat kayo mga parinti nako nga kuan. Salamat pod sa inyo tanan sa grasya inyong gihatag sa kuha. Salamat kayo. Salamat po ko sa Ginoo nga wala joy na dakong balag naguba akong balay basta akong pamilya buhi lang. Salamat kayo. Wala ko gipasagda na isin kuha na Japon ng pagkuan sa Ginoo sa tuwa. Salamat kayo sa tanan nga grasya ang gihatag ang sinta